Tikulandireni kwina kulikonse kumene mukuonera kanema wanu wa Zodiac Television lero pa 27 September 2024 tili kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe kumene kuli msonkhano wa masiku awiri umene akupangitsa ndi energy umene ukutchedwa kuti umene akupangitsa ndi Renewable Energy Industries Association of Malawi umene mutu wake ukamba kuti leveraging energy for social economic transformation. Msonkhano umenewu wayambika dzulo umene anautsegulira ndi wolemekezeka Vice President a dziko lino Dr. Michael Usi, pamene cholinga chake ndi kukambirana za mmene tingagwiritsire ntchito mphamvu ya energy, mphamvu imene imatengedwa kudzuwa, mphamvu imene imatengedwa kuchokera ku chilengedwe popititsa patsogolo masomphenya a dziko lino makamaka magoza 2063. Ndelelo muli ndine Sunganisiliya, tili ndi magulu osiyanasiyana amene akupanga showcase zinthu zawo. Mwina amene mungaonere kumbuyo kwangapu pali Sun King amene abweretsa zitakataka zawo zosiyanasiyana zokhudzana ndi energy. Nde tikhale tikumva zambiri kuti kodi anthu amene wawa amapezeka kuti anthu amene ndi chani chimene abwera kudzatonetsera kuno ku BICC pa msonkhano umene wa energy ukamba discuss zinthu zimene zingapindulire dziko makamaka mbali ya energy. Mukudziwa ku Malawi kuno ndi anthu ochepa, ma percentage ochepa amene ali ndi kuthekera kopeza magetsi. So msonkhano uno cholinga chake ndi kufunafuna kudziwa kuti kodi ndi zinthu ziti zimene tingapange incorporate mmachitachita athu kuti dziko la Malawi aliyense akhale ndi kuthekera kokhala ndi magetsi, kukhala ndi kuthekera kochita zinthu zimene pamathelo pake zikabweretsanso makobidi, zikapititsa patsogolo chitukuko cha dziko, zinthu zimene energy yochokera ku solar energy, yochokera ku madzi, zambirimbiri zosiyanasiyana. Nde pano tafika mu booth imene ndakumana ndi achimwene azifotokoza kuti ndi andani, komanso ndaona vala za yelo afotokoza kuti zimene zikutanthauza chani. Takulandirani bwana. Zikomo kwambiri bwana. Inu dzina ndi ndani? Ine ndi Collins Moyo amene ndimagwira ntchito ngati senior associate brand activation for Sun King Malawi. In short tikhuzana ndi amene ndimaona ntchito za malonda marketing for Sun King. Tukamba za kugwiritsa ntchito energy popititsa patsogolo umoyo wa anthu, kodi a Sun King mumapanga chani zimene mufuna mudziwitse mtundu wa Malawi? Okay, ife a Sun King timapanga katundu wa solar. Tili ndi katundu osiyanasiyana. Katundu wathu ali ma categories atatu. Category number 1 imene timapanga ndi ya timachula kuti ma lanterns kapena kuti ma lamps, pachichewa tikozonera kuti ma torch. Tiye ndikuoneseni mu category imeneyi mutili abata kubwesani just pang'ono chabe. Timayinena kuti ndi pro, then tili ndi ina imene timayinena kuti boom. Awawa ntchito zake kwambiri ndi kuunikira komanso ukhoza kuchajira phone. Komanso iyi imene timati boom imene imatha kubwera ndi radio, komanso imatha kuyikapo kuchaja phone, komanso ukhoza kuyikapo MP3 ndi kumapanga play. So kamene ndi katoji kamene pali wireless, komanso ukhoza kumachaja phone. Yes. Oh, chabwino. Ndithu. Nde tikachoka category ya ma torch kapena kuti ma lamps, ma lantern, timabwera what we call ma home systems. Ma home systems athu ndamene tapanga showcase pa Jenipo Seba apa. Tili ndi ya mababu awiri. Ya mababu awiri imaoneka chonchi. Ma system onse amaoneka chimozimozi, mukhoza wana mafuna muione amene imaonekera full set. Full set yake imaoneka chonchi mababu awiri. Mababu awiri komanso imabwera ndi panel, komanso imabwera ndi battery. Kutanthauza kuti munthu agula mababu awiri komanso panel ya solar. China ndi chani pamene control unit yomweyo imene makhala battery imenenso munthu akhoza akamachaja phone akhoza kuchajira amalumikizira pamene popo. Tikachoka pamenepo timakhala ndi ya mababu atatu. Ya mababu atatu ndi imene mukuiona apa kunapo kuti chithunzi chisavute ndi izi, koma babu athu mababu athu onse amaoneka chonchi. So imene ikusiyana kwakukulu kwa ma home systems ndi nambala ya mababu. So ndoti ukamakwera kuti ukachoka pa mababu awiri tibwera ina ini mababu atatu, then pabwera ina ini mababu 4, then ina mabwera mababu 5. Amababu ngoyambira ya chiwiri amene ini mababu atatu kumabwera mwamba amakhala ndi capacity tukhoza kuonjezera nambala ya mababu, koma ndikuti so mtengo ndoti uzitani uzonjezereka. Then kuma home systems system yathu imene iliko yayikulu kwambiri ndi iyi imene timati 500x imene ndi capacity yoti imabwera ndi TV yo imakhala yathu ya Sun King because it's built kuti izitha kugwiritsa ntchito bwino magesi a solar.
so iyi ndi television imene sigwiritsa ntchito magetsi mwina olumikiza amwambaja koma ndi magetsi amphamvu ya solar. Yes. TV imene mukuiona apapa imene imagwiritsa ntchito magetsi a solar basi. Ikamabwera imabwera ndi inbuilt decoder. Kwa munthu wina aliyense amene akugula TV ni makauti ngati kumalawi kuno ndoti imabwera machannel onse amene ali pa giriye alimo kale. Kamufuna kulumikiza machannel amene ali pa koma ngati ukufunanso kugwiritsa ntchito decoder yako zimatheka kuti ukhoza kuti imabwera ndi what we call SPT junction. Ndekuti ukamagula ka SPT junction timagulisa 14,000. Ndoti apart from kugula system imene ibwera ndi TV umagula SPT junction yo pa mtengo wa 14,000 ndekuti umatha kumalumikizira decoder yako. Ndekuti moto wathu wa battery lathu la system imene iyi imapereka so moto ku decoder. Munakamba kuti muli ndi ma system magawo atatu, munakamba za nyali zimene zounikirazi. Yes. System yathu yaikulu ndi imene ndikuonesa takuonesani nyali ma lamps, takuonesani ma home systems, nenawo tikupitiseni category yaikulu. We have what we call my inverter. So iyi ndi imene timapanga target kwambiri anthu amene ali off grid kwambiri kapena amene akufuna ma backup systems. It's an inverter system. Mukati off grid ndikufuna mu fotokoze to off grid ndi chani? Kuti munthu amene akutionera pano amvetsetse zimene zikuchitika ndi zimene iniyo ngati Sun King mumapereka. No, tikamanena kuti on grid ndi magesi athu amene amayenda m'mawaya kumalawi kuno ndoti tikhozana kuti Eskom kapena Genco achi amene aja ndi grid electricity. Pamene off grid ndi anthu amene tikukhala amene akukhala kutali ni magesi amene ajawo ndi amene amadalira ano magesi ngati awa. Koma magesi awa system iyi inverter system yathu imagwira ntchito mbali zonse. Ukhoza kuilumikiza ku magesi a grid omwe aja ndi kukhala ngati backup. It's what we call a hybrid system. Kutanthauza zoti simukungopindulira anthu amene alibe magetsi amene ali mu grid, koma even anthu amene ali ndi magetsi afuna magetsi akazima akhoza kukhala ndi backup yawo ya magetsi. So izi zikhoza panga support katundu amene anthu amakhala naye nyumba, ma fridge amene amagwiritsa ntchito magetsi, ma home theater zawo, system za nyumba zija, mphamvu zimene zimachokera ngati backup ndizotheka kuthandiziranso ndikugwira bwinobwino opanda mavuto. Basi opanda vuto linalito. Ma system athu amene ama inverter system athu amapanga support china katundu wina aliyese kwa nyumba chimene timapanga discourage kuti simungagwiritse ntchito ma inverter systems athu ndikuphikira. After all, we are in renewable energy, so we promote kuti anthu azigwiritsa ntchito ma gas cookers ndi ma solutions ena clean cooking. Koma when it comes to our system inverter systems, they are specifically for home use except for cooking. Koma china chilichonse nyumba chimagwira. And just to extend more kukula mphamvu kwa system imene ma system awanda amenenso timagwiritsa ntchito ngati boma amatha kugula. For example, right now we are partnering with the Malawi government kuli BEFIT program imene akumagawa ma tablet ma primary schools. Ma school amene ajawa kugwiritsa ntchito solar. This is the systems which they are using. We are installing in all of those schools with this system. So timaipanga belt malingana ndi normally the request is munthu ngati akufuna timabwera kuzapanga load assessment malingana ndi needs ake munthu uyo. Then tikaona kuti tikapanga assess timapanga recommend kuti okay imene mbali pano kaya ndi pa school kaya ndi pa khomo moto amene mukufuna ndi mwakuti. Ndimafuna ndimvetsetse munthu wakumudzi izizi angazipeze morani komanso kodi mmakamuyikira kumene koko mumapita kapena mmango muphunzitsa kuti timatere. Yes, ife monga ngati Sun King policy yathu ndionera kuti munthu wina aliyense amene wagula katundu kwa ife timakamuyikira. Mene ili ngati system yaikulu iyi nde kwina kulikonse timapita kukayika. Pamene ma system athu ang'ono they are easy, munthu akhoza kukapanga yekha, koma kwa munthu amene akukhala within 100 kilometers radius ya shop yathu timene ndili fotokoze kumapita kuti mashopu athu ali kuti ndi kuti amenewo timakayikira. Ndi timu ya ma installers athu ndi ma agents athu amene amakayikira. Koma ikakhala ma system akuluakulu awa kwina kulikonse timanyamuka ndi ma technicians athu timakakuyikirani. Ku Malawi kuno padakali pano tili ndi ma shop 6. Tili ndi ma shop 6. Ku Lilongwe tili ndi ma shop 4. Tili ndi shop ina kwa Biwi. Tili ndi shop ina ku Nsungwi. Tili ndi shop ina ku Likuni. Then tili ndi ina imene itsekula pompano ku Mitundu. Tili ndi shop ina ku Salima. Tili ndi shop ina ku Dowa. Mene tikunena pano wiki ya mawa tikusegula shop ina ku Zomba.
mu November tikati kusegula shop ina ku Blantyre. So mukhoza kuona kuti tikukula ndi cholinga chathu njoti tifikire pena palipose ku Malawi kuno. Ndikuona kafani apa kakukupiza mpweya wabwino tikambe zoti kamene kaso ndikoti kagwiritsa ntchito sola kameneka kwa basi kwake imene imatha kugwira ntchito mbali zonse ukhoza apa tailumikiza ku system yathu ya magesi agrid koma umangosintha kakebo apo ndikugwisa ntchito kakebo kena kamene imatha kugwisa ntchito magesi asola ndo umayilipanga umayilumikiza kuma system athu moti imene ikuyenda bwino kwa basi kwanza athu amene ali mashop amene menda kuforoza kuti ndi shop kusalima product imene amayikonda kwambiri ndi imene iyi kwa basi maka ndi kunyanja kutentha kumeneko maka ndithu chabwino ma numbers yanu anthu atati akufunani angakupezeni motani ife utipeza ndikosavuta anthu angoyenera atipite pa Facebook tindi page yathu ya Sun King angopita Sun King Malawi kapena ngoti Sun King iyabweresera komanso kuti atiimbire angotiimbira 4261 kungoimba nambala imeneyo athandizidwa. Chabwino takuthokozani dzina lija komaliza dzina langa ndine Collins Moyo. Tathokoza kwambiri Collins Moyo kuchokera ku Sun King kutifotokozera zimene akubweretsa kudzaonetsa kuno ku National Energy Conference. Tikanatha kuti akule ndi anthu ochuluka koma awaso ndi anzawo ena amene akugwira nawo ntchito amene ndikhulupirira pali matechnician pamene amapita kukadzala zinthuzo. Bwana dzina ndi ndani? Ine Madaliso Kumwenda, technician. Madam dzina ndani? Zinanga ndine Blessings Ndeza ndine agent. Madam dzina ndi ndani kumeneko? Zinanga ndine Verosha Jimbala ndine agent. Tathokoza kwambiri. Kwa wina aliyense amene akufuna kuti awapeza Sun King mashopu awo akamba kuti akupezeka pena paliponse komanso akamba zoti pa Facebook kungopanga search username yawo Sun King inuyo mukapeza. Ndeti kupitilira kuno ku BICC kumene kuli ma booth osiyana anthu amene akufotokoza kuonetsa zimene akufuna kumachita komanso zimene amachita anakamba kuti mapulani amashopu amene afuna akhale nawo komanso zina ndi zina za zinthu zimene amakhala iwo akupititsa patsogolo ngati za energy. Chabwino tipitilize kuyenda kwathu ndi tsiku limene kuli zosiyana maphikidwe molingana ndi zimene ena amapanga kuonetsa kuli ziwiya zoti ukaziona kumadabwaso kuti ichi ndechiti chimene chichi koma malingana ndi zimene akuonetsa nkhani yake ndi ya National Energy Conference kumene mutu wake akamba zoti kugwiritsa ntchito bwino mphamvu zimene nthawi zambiri timazizoti za sola mphamvu zimene ku Malawi kuno osati za Eskom komano za sola mphamvu zimene anthu akuzogwiritsa ntchito ngati mwa magetsi a Eskom nde masomphenya a dziko lino gawo lake lina kuti tikwanise 2063 ndikupanga harness zimenezi sector imene ya energy kuti by the end of the day anthu achuluka akhale ndi magetsi kumidzi kukhale magetsi asamangokhala kutauni kokha koma wina aliyense akhale ndi access ya magetsi. Anakambanso zimene zolemekezeka vice president athu mmene anafika dzulo kulimbikitsa ntchito imene apaso ndafika malo ena ndikuona pali mbaula pali zinthu zosiyana ndikufuna ndidziwe kuti zimenezi ndi chani komanso iwowa ndi ndani. Takulandirani ku National Energy Conference pamene tikuonetsa zinthu zosiyana mutuze dzina lanu komanso kuti mukuchokera kuti. Ine Ndagatha Mpwani tuchokera ku Dziwani Investment. Chabwino Dziwani Investment amapanga chani ndikuona apa pali mbaula zosiyana zitsonongo pamene pa nsungwi tatifotokozerani ndi chani chimene mukuonetsa kuno ku conference ya energy. Ife Dziwani Investment ndife akatswiri amene timapanga mbaula zamakono mbaula zomwe timachokera ku doti lathu lomwe la chilengedwe chathu ndimene limatithandiza kuti tizipanga mbaula zimenezi. Mutha kuona apa tili ndi mbaula izi zimene zili za nkhuni zimene ndithu zopangidwa ndi doti ndenso tili ndi ina yomwe yapangidwa improved kuchokera ku zomwe imene matchedwa chitetezo mbaula ndi imene ndithu timapanga iyi yamakono yomwe yapanga ndithu kukonza kuti ikhale yamakono komanso ndi imene ikhale mbaula yodalirika kutengera kwathu kuno ku Malawi anthu timakonda kuphikira nkhuni. Mbaula iyi mumagwisa ntchito mbaula nkhuni zochepa koma kuphikira zinthu zochuluka.
wina akhoza mafunso kodi mbawula izizi nzosiyana bwanji ndi mbawula zimene mwina timakhala tikuzidziwa zimene takulira tikuziona zimene fa izi nzachilendo ndithu nzosiyana bwanji mbawula zimezi ndipo izizi ubwino wake ndi otani? izizi ubwino wake ndi zokuti zimaseva mamoti uzigwisa nkhuni zochuluka umagwisa ntchito nkhuni zochepa zimene ndizo zimathandiza kuseva chilengedwe. olo mutati muone pano nthawi ya makolo athu ndi nthawi ino mitengo panopa ikukhala yotani yochepa foti mbuyo mose mutakhala kungononga chilengedwe fa chodula nkhuni ndepakali panopa mbawula zathu zikutithandizira kuti tizigwisa ntchito nkhuni zochepa koma kuphikira ndithu zinthu zochuluka. komanso mutaona tili ndi mbawula iyo imene imachedwa ngala ya moto imene inde ngala ya moto. ngala ya moto mbawula imene iyi ndithu ndi imene inapangidwa improve kuchokera ku mbawula zathu zonse zomwe timakondogwisa ntchito nthawi ya mbuyomu. mutakuona kuti tili ndi mastandi imene chimatithandizira kuti even nyumba utha kumaphikira utenga ndithu nyumba mwako uyika pena pake nkumaphikira. komanso mutakuona kuti ili ndi chisementi ichi chimene chimathandiza kuti uziyika makala onguchepa koma kuphikira zinthu zochuluka chimene chikutithandiza kudziko kwathu kuti kuno tikuseva chani tikuseva makala. pamene papa mbawula yathu ndithu mutakuona kuti pophikira zakudya umapezeka kuti every week umaseva 1.7 makala amene ndithu amatha kutithandizira kuti tikhale kuti tigwisenso ntchito wiki inayo. ndifuna ndidziwe mumutsimikizire munthu kuti izi ndisungwi ndikuona ndisungwisi ungaphikire nyemba zimenezi nyemba inu kayera ungaphikire zimenezi ndipo zimenezi ndizotheka panopanso ndi zimene tikulimbikitsa kuti nsungwi zimenezi ndi zimene zikuthandiza kuti tiziphikira ndithu zinthu zochuluka komanso nyembazo zimapya ndithu mosachedwaso kusiyana ndi nkhuni zimene timayuza masiku enawa. chabwino munthu atati akufuna apeze mbawula zimenezizi ngala zimenezi angakupezeni motani? ifetu timapezeka kwa Aguzani msewu wopita kubunda kungofika pa Aguzani pa Adimaki paja opposite ndi pamene timapezeka. mwina pamene tikupita ku malechereche kwa kucheza kwathu malo ano ndikuonetsa zimene ndikuona zitsononko tatifotokozerani pamenepa. okay apapa zitsononkozi zimatithandiziraso ndithu kuti tizikhala ngati kuti tikugwisa ntchito okaphikidwe. mumbawula iyi timayika zitsononko chonchi ndithu kumayika moto ukuyaka zikamatero zimatithandizira kuti tichepetse kuononga chilengedwe mdziko mwathu muno. kutanthauza kuti si nkhuni zokha iyayi sinkhuni zokha komanso zitsononko ndithu zitsononko zomwezi timathanso kuphikira ndithu sima nyemba ndithu kupya kuphikiranso zitsononko zomwezi. ndaona awadi tatifotokozerani ndi chani chimenechi ndipo kanabwera bwanji nkhani yake yomweyi kapena awadi imene iru inabwera ndithu nkhani yake yomweyi kuti ife ndakatswira amene timakonza mbawula zabwino chifukwa mutha kuona kuti chaka chatha tinalandira awadi imeneyi kuonetsa kuti ife ndakatswira okonza mbawula komanso timakonza mbawula zathu ndithu mwandondomeko yotsatizidwa mu dziko lathu lino. kusintha ati kuchoka chinthu chimene udazolowera kalekale kupita kucha chilendo pena kumakhala kuvutavuta ndifuna mawu anu omaliza ontsimikizira wina aliyense amene mwina akhozokhala akukayikira kuti kodi mbawula zimene zife takhala kugwisa ntchito mbawula zathu zamakolo zimene timadziwa nchifukwa chani munthu akuyenda kugwisa ntchito mbawula zimenezi mawu anu omaliza ndikuwatsimikizira anthu amene akutionera pano? ifetu kutsimikiza kwathu ndiko kuti tikuwalimbikitsa amalawi anzathu kuti mbawula zathu zimene tikukonza ndi zamakono ndi mbawula zimene ndithu zinapangidwa recommend mu dziko muno kuti tizikhala tikulimbikitsa kuti anthu ayambe kugwisa ntchito ma improved stoves amenewa ndipo palibenso amene ndi customer mmodzi amene anapanga regret ichiyambireni kugulitsa mbawula zathu zimenezi. tathokoza kwambiri. zikomo kwambiri. nkhani yake ndi imeneyi leveraging energy for social and economic transformation nde amenewa ndi amene akuchokera kudziwani investment amene amatitsimikizira za mbawula zimene ali nazo zimene akuti ndi zamakono zimene munthu umatongogwisa ntchito mapesi kugwisa ntchito nsungwi ndi kugwisa ntchito ngati uli kugwisa ntchito moto uja timaudziwa uja koma in the end izizi zikuthandiza kupititsa patsogolo dziko lathu komanso kusamala chilengedwe. tikupitirira kucheza kwathu apaso ti ndi busi ina imene tayipeza pali zinthu zosiyanasiyana pamenepa pali mapoto pali zinthu ta black ukatiyang'ana kuti kodi nditi chani timene titi nde thumba latambe amamasula nditambe mwini nde ine ndisalongolole kwambiri koma ndifunse kuti kodi ndi chani chimenechi komanso amenewa ndandani akuchokera kuti takulandirani bwana ndifuna ndidziwe dzina lanu komanso kuti muchokera kuti ndi kodi apapa mukufuna muonetse chani fikani chakuno ya zikomo
ndifuna mutifotokozereti zinthu zimene kuti ndi tijani komanso zimakhala bwanji, then ndifuna ndidziwe dzina lanu koyamba komanso kuti mwachokera kuti. Ife ndi a Energy Africa ndimagwira ntchito kumeko ngati ona zamalonda. Chabwino tikuona zinthu zosiyanasiyana kuno ku conference ya Energy, tatifotokozerani kuti zimenezi ndi chani? Energy Africa timapanga zinthu zosiyanasiyana maka ku mbali ya mphamvu ya zachilengedwe. Tikayamba katundu mukumona apayo ndi ma solar panel alapo, awawa timatchula kuti ma hybrid inverters amene amakhala ndi MPPT free nkati palibenso chifukwa chogulira charger controllers. ndifuna mufotokoze mukati MPP controllers ndi chani makamaka kuti tisiyanitse ma inverter awawa komanso ma inverter amene mwina timadziwa amagetsi ati. Ma inverter awa ndosiyana, munthu akamagula samagula ndi charger controller, komanso pa ma inverter omwewa ndokuti nda hybrid ngati magetsi azima mwadzidzidzi okhama ngochita piki ndikumapereka moto. Awawa timatchula kuti ma lithium batteries. Monga mukudziwa lithium battery okhalitsa palibenso kuti mkudandaula kunena kuti yayi acid watha ndi zina zoterozo. Timapereka minimum 10 years. Likati battery lavuta minimum ya 10 years guarantee imeneyi kuti yes. Ndipo likakhala kuti battery lavuta timangochotsapo selo imene yaonongekayo. Komanso chifukwa cha public demand anatipemphaso kuti tizikhala ndi mabattery a lead acid malingana ndi kusankha kwa munthu. Zonsezi timapezeka nazo. Tikachoka uko timakhala ndi ma solar panel amene timapanga tokhati ndi factory yopanga ma solar panels ama size onse. Ang'onoang'ono mukuwaonapo ndi amene amagwira ntchito popereka mphamvu ku mbawula zathu zimene ndifotokoze posachedwa apa. Tilinso ndi ma medium sizes amene midzi mwako akonda kwambiri makamaka ku nkhani yati ma barber shop, inu mudziwa maokala ma shop chifoti ali ndi charger controller kuseri kwake amene munthu wakumudzi amangogulira ka battery ndi kulumikiza ndi kumayika zipangizo zake ndi magetsi mene avutilamo, nkhani yake ndiyo savuta. Tikachokapo ndiye tibwere tikuonetseni mbawula zathu. Okay. Mene mwazonera mbawula zimenezi imene timatchula kuti biomass chifukwa choti mbawula imeneyi imagwiritsa ntchito zinthu zochokera kuzinyalala kani makoko amtedza utuchi, zinthu zoti tikadazitaya kudzala tikuzibweretsanso ndi kumaphikira. Imeneyi sigwiritsa ntchito makala ayi koma zitaja ija mizimbe taja ija nthochi zonse zija ndimene timagwiritsa ntchito imene ndi biomass. Ubwino wa mbawula ya biomass ndokuti timateteza chilengedwe. Tikateteza chilengedwe ndiye kuti pasitonongaso makala, komanso tikutetezanso malo athu kuti azioneka bwino. Malo aja malo moti tinyasitse mizinda yathu tikutenganso zinthu zomwe zija ndikazigaya ndi kumaphikira. ndifuna ndimvetsetse ma biomass amene wawa munthu mumamphunzitsa akagula mbawula yanu imene angapangire ma biomass kuti mbawula imene dzigwira ntchito kapena dongosolo lake limakhalorani kuti utolere zimene zijazi ndikukagwiritsa ntchito ku mbawula. Poyamba chimene timachita ndichi, timanyamula mbawula zija ndikukaphunzitsa anthu. Tikakaphunzitsa mmene zimagwirira ntchito anthu aja amayamba kugula. Mbawulazi sitimachita kutengera kuti poti ndili ndi ndalama yoperewera timapanga lay-by. Tili ndi masenta osiyanasiyana amene ndifotokozenso kumapeto kwakeko. Ndiye kuti akazikonda chimene ndiudzoti ambiri azikonda, ndipo pano tikuyankhula pano ambiri azikonda. Akazikonda mbawulazi amalembetsa, akalembetsa timasungira apereka deposit ndikudzatenga mbawula. Komanso alipo makampani ambiri kapena magulu mabungwe amanena kuti ife tikufuna mamembala athu atenge, timakambirana nawo ndi kugwirizana kuti kodi kandinu a human resource kandinu a director company alumizana ndi accounts yawo ndi accounts athu titani kuti anthu mbawula imene ayipeze. Kenako mwachidule atipatsa mayina a anthu ndi kukambirana za maperekedwe. Cholinga chathu ndichoti mabungwe makampani nawonso atenge gawo poteteza chilengedwe chimene chili mdziko muno. Ndikuona mbawula ikuyaka
nde apa mwalumikiza kakebo kamene kapita uko ndifuna mutifotokoze kuti chikuchitika nchani pamene papo. monga maoneramu tayiyatsa kumene mbawula imeneyi imagwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa. ngati usiku kulibe dzuwa timapereka power bank yoti munthu agwiritse ntchito. muona kuti mphamvu imalowa ku solar panel, ikalowa ku solar panel imabwera pansi pamene pali fani. fani ija ndi imene imakupiza ma pellets athu. moto umabwera wabwino, sumapanga utsi, mukhoza kuphikira nyumba. komanso moto wake umakhala wamphamvu ophikira mwachangu. tikamaliza kugwiritsa ntchito ma pellets tayatsa moto wathu tazimitsa. sinde kuti amayaka ngati makala mpaka na pansi ayi. tidzagwiritsanso ntchito kuphikira kachiwiri. nde ubwino wake ndi umenewo. mukhoza kuona kuti kathumba kamapeletsi kamene timapereka ndi kotenga nthawi yayitali ndithu, chifukwa chokuti munthu akaphikira samatayiratu. kutanthauza kuti munthu ali ndi kuthekera komadzagulabe mapalets ku Energy Africa. zonadi, ndipo mtengo wake ndochipa 3500 amene tikugulitsa panopa mapeletsiwo. munthu aphikira amalingana ndi saizi ya banja lake. ngati banja lili lalikulu aphikira beti masiku tochulukira pa kg angati. apapa ndi 10 kgs. chabwino tandifotokozera ndikuona mbawulaso zina zimene sindikudziwa ngati ndi mbawula kapena ndi chani, koma ndikuona kuti muli nkhuni imene muchimene chiwo ndipangiso kuti ndiganizo ndi mbawula. ndi chani chimenechi? imeneyinso ndi mbawula. ameneyo ndi namwala amene watuluka kumene. imene dzina lake ndi Mafex. ili ndi kuthekera kophikira tinkhuni tochepa. mukudziwa inu moto uja wa mafuwa umene amaphikira makolo athu kumudzi ndi ena mtawuni muno umatha nkhuni zambiri. komanso moto umene uja umauluka umapita mbali. pamene tinapanga ife Energy Africa technology yokuti munthu ndi nkhuni zochepa akhoza kuphikira. ngati safuna kuphikira nkhuni timachotsa timatchuloti stick shelf. ndikuyikapo mphika umene umaphikira ma briquettes kapena sustainable charcoal. ma briquettes ndi tinthu takuda tikuonekato. timene titawawa ndi ma briquettes ndizophikira zabwino ndithu. apaso tikuteteza chilengedwe. nkhani yake timapezeka kuti timene timapezeka natonso munthu akagula mbawula kapena kwina kulikonse ntopezeka. madera ena azikupezeka. ifeso tili pa kalikiliki woti tiyesetse kuti zipezeke madera onse kumene katundu wathu amapezeka. monga takuwuzani kuti cholinga chake ndichoti tikufuna amalawi ambiri atenge nawo gawo poteteza chilengedwe. chabwino ndingobwerera koso pang'ono kuzimene mmationetsa lithium battery ndi ma inverter aja. munthu akati wagula zimene zizi mumamutumizira nkukamuyikira kapena dongoso lake limakhala bwanji? fa zinthuzi zikuoneka kuti nzofunika ukadaulo wapadeyadera kapena chidziwitso chapadeyadera. koma mbawula ija sinamalize. tibwerera koso. okay, zikomo kwambiri. ife timagwira ntchito ndi ma installers osiyanasiyana. ma engineer athu tili nawo komanso ma installers tili nawo. ngati munthu ali ndi project ali ndi ma installer ake amalumikizana ndi ma engineer athu mwaufulu kuti katundu wathuyu amagwira ntchito chonchi. mukamakapanga connect mukapange connect chonchi. ngati pali mafunso upangiri zonse zimatheka. ifenso tili ndi kuthekera kolumikiza. manjira ina kampani yathu timafunitsanso kuti tichite create ntchito. alipo achinyamata ambiri amene aphunzirako za solar. iwo aja akapeza ntchito amatipeza. akatipeza agula katundu wathu. aliponso anthu ena business amakonda kudzapikula katundu ku Energy Africa ndikumakogulitsa ku mashopu kwawo. cholinga chathu ndichokuti tiyese kumfikira wina alese mwathunthu kuti ili vuto lomati magetsi azima kapena ndapeza malo kwina kwake koma malo kulibe magetsi imene timati off grid. kapenanso iyayi pali vuto ili la load shedding limene limabwera munthu amakhala ndi backup. zonsezo ndi zotheka ndithu.
chabwino tiyeni tikamalizitse namwali mati wangobwera kumene latu ndija ndi yayaka zikomo kwambiri apapa mbawula isinamaliza mbawula imenenso imakhala ndi poto wake poto ameneyo timamutchula kuti superpot mukamuyang'anitsitsa poto uyu pansi pakepa ndosiyana ndi mapoto wamba komanso chitsulo chakechi ndi stainless steel grade yapamwamba kwambiri poto ameneyu amakhala limodzi ndi mbawula yathuyi pamene munthu akuphikira poto uyu ndiye kuti ndi zipangizo zophikira zochepa poto uyu amasunga moto sitilinso ndi poto ikhayu wa mtundu ameneyu alipo masaizi osiyanasiyana ngakhale kuyambira saizi yaing'ono ya 2 liters timakhala ndi 4 liters ndiye timakhalanso ndi wamkulu 8 liters zonsezi ndi zotheka ito ndi malita zitingati ndi mabachala amene akuonera ngoti chipoto chakula kwambiri timeneto zochitika zakenso ndi zofanana ndi mapoto awa kapena zosiyana ndizoona komanso ndimalize chonchi mbawula iyi sikuti imasankha poto ikhayo tikhoza kugwiritsa ntchito mapoto ena onse pa mbawula imeneyi koma timalimbikitsabe kuti pamene munthu akutenga mbawula imeneyi apezenso poto imene ndicholinga kuti anthu ambiri azindikire kugwiritsa ntchito kwa mapoto a mtundu chifukwa mapoto awawa ukhozanso kwagwiritsa ntchito pa masitovu osiyanasiyana ndiye kuti ukuteteza ndalama zako ku mabilu chifukwa cha ubwino wa mmene potoyu amagwirira ntchito komanso tili ndi mapoto athu amene ali ndi kuthekera kogwiritsa ntchito pa ma induction stove mwaona mapoto athu onse amakhala ndi base imene mukuyionayi komanso nawonso ndi stainless steel mwina mutangwira mona kulemera kwake nangasi masiku ano tikuli mapoto mukudziwa ndi mmene akupangira anthu amalonda masiku ano poto tungobweretsa pa nyumba kalekale wapanga dzimbiri koma tikufuna kuti m'manyumba mwathu mutchene katundu kamuyika pa display zikhale zinthu zolemerera ndithu kalekale zitsulo ngati zimezi anthu amati ayi zikupezeka kunja ku South Africa kaya ku Zimbabwe chani zimape mwina kwa gogo nkumene anthu amakhala nazo koma ifeyo tikunena ti ayi ndizotheka kubwezeretsanso Malawi amene anali kale zinthu zimene zimaoneka zodula zamba kupezeka tikugulitsanso katundu ameneyo koma mukuiona amene kuyakira mbawula ikuyaka bwino ndithu ndifuna mufotokoze dongosolo la malipiridwe a ndalama munthu akagula zimene zinakumva ndimukamba za labor komanso kuti anthu angakupezeni motani pamene tikupita kumalechereche kwa kucheza kwathu poyamba factory yathu ili ku area 28 kuseli kwa Chibuku Products kumeneko ndi kumene timapanga assemble katundu amene ndiye tinatsekula shop yaikulu mtawuni tikayenda msewu wa Mchinji roundabout yoyamba koma tikamayandikira yachiwiri chakumanjamanja kuti peza kuti pali building yaikulu tangoyandikana ndi J Bairi pamenepo katundu wathu alipo mukazipeza zipangizo zonsezi sola mapanel amene tikuti timapangawa mukapeza pamenepo tatsekulanso tima settled center tambiri mulilongwe kwa Chinsapo 2 tikapitanso kwa Senti pa Ng'oma 1 km kuchokera pa bridge hapa area 18 chakuti tikulowa kwa Senti kunsungwi kuseri kwa mpando wa Kalambo pafupi ndi shop imene amagulitsa za ulimi ya Ndandaya tikamapitanso kwa Kauma pa Mulatho paja pali Mtsinje chakumanzere pali shop yathu kuchilinde pa Machasi opposite taikanso shop kuti anthu ndithu apeze mbawula ndi katundu wa sola ku area 23 kuntunda tikatenga msewu jamati wa Barracks namba wa City Center chapamene pajaso taika branch kumweranso anthu sitinasiye choncho ayi tatsekula pa Mall of Africa opposite College of Health Sciences tikapitanso kunzuzu pa Best Oil mutipeza ndithu kunzimba tikapita pa msika wa Nzimba chakudzanja kuti kutsetseleka timakhota pang'ono kumanja uku tipezanso ndithu Energy Africa ili komweko ndipo m'maboma monse
tili ndi ma field coordinators amene amatha kuwafikira anthu m'midzi, madera, mabungwe, makampani, maklabu. Timatenga katundu ndi kuwaphunzitsa ndi kuwaonetsa iwo aja amanena iyayi zinthu zitazikonda titumizireni. Tathokoza kwambiri. Mwina ma phone number pomaliza kwa anthu amene akhozofuna akudziweni, mwina ena ali kutali koma afuna apeze danga ku katundu amene. Ndipereka manambala awiri 083 216 905. Ndibwerezenso kuti mphini yobwereza 083 216 905. imene ipa WhatsApp ilipo. Inanso 094 39436 094 39436. Anthu akhoza kutitsatira pa Facebook, LinkedIn, komanso tili ndi website. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Mmene mundimene tikuchitira kuno ku BICC kumene kuli National Energy Conference. Timakamba kuti msonkhano umene wayamba dzulo and cholinga chake ndikuonetsera machitachita a mphamvu za solar, mphamvu zosagwiritsa ntchito magetsi amene timadziwa otchuka cha grid magetsi a Eskom. Nde tikupitirirabe kucheza ndi anthu osiyanasiyana kuona kuti kodi ndi chani chimene akukamba, chani chimene akuonetsa kuno ku Lilongwe ku BICC. Nde apanso ndafika busina adzifotokoza kuti anthu amenewa ndi ndani, komanso pali zinthu zambiri zochititsa chidwi zowalawala zambirimbiri. Takulandirani. Zikomo kwambiri. Pano mwatipeza pano ndi pa Vitalite Malawi. Mwina dzina ndi ndani, komanso mwakamboti pa Vitalite Malawi ende mutifotokozere zochuluka muimeko cha apa pamenepo. Ine ndi Cynthia Dosi, Operations Coordinator wa ku Vitalite Malawi. Ku Vitalite Malawi ndi kampani imene imagulitsa zinthu za solar zokhazokha. Timakhulupirira kuti munthu wakumudzi naye ali ndi kuthekera kopanga zinthu zochuluka zimene zingampindulire moyo wake pakugwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa. N'chifukwa chake ife wa Vitalite tabwera ndi zinthu zosiyanasiyana zomwe mukuziona pamenepazi. Zonsezi zomwe zili pano ndi zogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa yokhayokha. Choyambirira tikambeza ichi chi incubator chomwe chimenechi choswetsa mazira pachichewa, egg incubator. Ndiye kuti ndi egg incubator imeneyi munthu akhoza kupanga business masiku ano tikumapanga business yomaswetsa mazira kuti azipeza anthu nkhuku, azipeza anthu zinziri, nkhanga zoweta. Ichichi ndichogwiritsa ntchito magetsi adzuwa. Timagulitsa chimenechi chili ndi battery yake ndi panelo. Kutanthauza zoti munthu akagula chimenechi amagula paneloyo, agula battery komanso chi incubator chomwechi. Inde agula chimene zonse zimene atchuliramo ndi izi zomwe zophatikizira kuti nkhuku zija pamene zaswa zili zazing'ono azipezere chodyera, moyikira zodyera zisanatuluke kupita kunja kuti zikambe kuzipezera zokha zakudya. Ndikuona pali zitakataka zosiyanasiyana. Tatifotokozerani ndi chani zimenezi mpaka nakufika chauko. Iyi ndi system imene tikuyigulitsa kwa anthu amene alibe magetsi a Eskom, komanso amene ali ndi magetsi a Eskom komano akufuna mphamvu yokuti magetsi a Eskom akazima nyumba mwawo muzithabe kukhala mukuyaka magetsi. Ndiye imene iso imabwera ichi ndi inverter imene ili ya 24 volts, imabwera ndi mabattery awiri, battery lonse ndi 12 volts kupanga 24 volts. Imeneyi imabwera ndi masolar panel atatu. Pamene mwagula zimenezi ndiye kuti tikupatsani zonse, tikupatsani inverter, mabattery awiri ndi masolar panel atatu. Ndiye kuti imeneyo ndi seti ya inverter yathu A2i inverter imene ikuthandizireni kuti inuyo musakhale mu mdima. Ngati Eskom yakukanikani kuti magetsi avuta, bwerani kwa ifeyo tikuthandizani simukhala mu mdima, ndiwo zanu fridge siziwonongeka. Chimenechi chikhoza kupanga support fridge ya ndithu. Nkuumitsa madzi mwandi. Kuumitsa ndithu mwandi, ndiwo zanu zija nkusungika. Inuyo beso nkumama madzi ozizira osasiyana chimodzimodzi ndi mphamvu ya magetsi a Eskom, osaonanso kuti pali kusiyana kwina kulikonse. Chabwino tandifotokozerani chimenechi ndi chani chimenechi. Imene iso ndi system inaso imene imagwiritsa ntchito magetsi adzuwa. Iyi ndi system yayikulu yomwe ikhoza kuthandizira pa chipatala kapena mabungwe amene ali kumamidzi kumene kulibe magetsi kapena ma secondary school amene ali kutalitali kopanda magetsi. Imene ndi system yayikulu yona kuti chilichonse mukhoza kupanga kuilumikizapo
makompyuta anu kumachacha kulumikizaponso friji tikunena icha komanso ngapena mutafuna kuti mufuna mukaike kumudzi kwina kwake mufuna muthandizire kumudzi mukhoza kutenga i system imeneyi nkukalumikiza manyumba akumudzi amasaizi aja manyumba 10 ndiokwanira manyumba 10 ndiokwanira amene wawa kugwiritsa ntchito system imeneyi. Chabwino tatifotokozerani ndikuona katundu wina apa ndi chani kwenikweni chimenechi? Imeneyi ndi solar pump yothirira kudimba. Ulimi wanthirira uja tikunena uja kuti tisafe ndi njala kuti mvula sinabwere bwino mvula sinagwe bwino kodi mvula sinagwe bwino ndiye tife ndi njala madzi amutsinje tili nawo iyayi pamene patakubweretsani iyi ndi pampu imene imafika pena paliponse pamene pali madzi apamwamba pachizungu tikuitcha kuti surface pump sikwena kuti pakhale pachitsime ayi madzi ongoyenda pamwamba imeneyi ikakuthandizani kuthirira kudimba kwanu kuti inuyo musafe ndi njala. Imene iso ndiyoyendera mphamvu ya sola sichotira diesel petrol chimene chichi solar pump yake panelo yake ndi imeneyi zimabwera magulu awiri zimabwera izi ziwiri mukalumikiza chimenechi kulumikiza uku ndiye kuti madzi ayamba kutheka thirira kuja watani watheka. Ndikuona madzi akungotulukapo tandifotokozera chikuchitika ndi chani pamenepo? Pamenepanso ndikuonesa kokha kuti mphamvu ya dzuwa ija ndiyotheka kukubweretsani madzi apampopi ngati chonchi. Imeneyinso ndi mtundu wina wa solar pump koma imeneyi imafunika kuti ikhale pamene pali pakuya ikhale pachitsime kapena pa mtsinje pamene madzi ake ndiokuya komanso ndi yomweyi mukhoza kukumba chitsime ku nyumba ndikuchika pasi pamwamba apa ndikukumbira tanki nkulumikiza kumpopi ngati mmene talumikiziramo ndiye kuti madzi adzitani adzituluka. Imeneyi nthambo yake ndi tinene kuti sola yake ndi yomwe ayika ukoyo. Imeneyi sola yake ndi imene tayika kumene kucha kutanthauza kunena kuti sinanga pali anthu ena amene amakagwira ntchito kudimba ndiye kudimba kumakhala mthunzi sola panelo kuti igwire ntchito zinthu zamphamvu magetsi adzuwa kuti agwire ntchito zimafunika dzuwa ndiye pamene kudimba kumakhala mitengo yosiyanasiyana ndiye kuti mphamvu ya dzuwa imakhala yochepera ndiye ife tinaganizira alimi kunena kuti ayi tikuyenera apatse ndithu nthambo yayitali imene akhoza kukayika ndithu pamalo pamene palibe mitengo iwo nkukhala kudimba nkumathirira bwinobwino ndiye kudimba kwanu ukhoza kukhala kuli mthunzi kuli mitengo yochuluka koma kumene kuli pena pake kampa ground koma pamalo pokwera pamene palibe mitengo pamene pakupezeka mphamvu ya dzuwa sola ija mukayisiya kumene kuja chingwechi chotalika 50 meters ndiye kuti palibe munthu kudandaula kunena kuti aine kumunda kwanga dzuwa limatha msanga mamawa limachedwa kufika ndimadikira kuti lifike 12 koloko ayi ndiye kuti pamene dzuwa lisanafike kumunda kwanu mukapeze pamalo pamene palibe mitengo mukayikepo solar panel ija ndiye kuti inuyo ulimi wanu wonthirira ukutheka. Ndifuna ndidziwe kuti package ya zonseizi imakhala chani ndi chani apa munanduza kuti pamakhala mapanelo awiri pampu ichi chimabwera ndi chani? Imene ikuthira madzi imabwera mmene mukuoneramu pampu imabwera ndi solar panel imodzi imabwera ndi hose pipe ya 50 meters. Hose pipe yake imeneyi ndiye kuti imeneyi mukakhala kudimba kucha chimene imeneyi mulumikiza kusola kupampuyi ndiye kuti muyenda nayo paliponse imenenso ni 50 meters muyenda nayo kuli paliponse pamene pali kudimba kwanu chifukwa nthawi zina munda umatha wotalikira kukhala pamene pali chitsime chothiririra ndiye chimene chisakupangisa ndikukanika kupanga ulimi wothirira ayi nchifukwa timabwera ndi hose pipe imeneyi komanso ngati kumaloko kuli kuntunda konena kuti chitsime chili kumusi kwambiri 50 meters sikukwana timatha kuonjezeranso ina kuipanga 100 meters madzi amatuluka chimodzimodzi ndiye imeneyi ndiye ing'ono imeneyi timayitcha kuti CSD wathu timanena kuti pa ola limodzi amatha kuti kuthirira 1 acre. Ola limodzi 1 acre. 1 acre ola limodzi muthirira 1 acre ndiye kuti ngati munda wanu kali 5 acres tingodika ndiye kuti kumunda kucha simukhalako nthawi yayitali iyayi simutengera tsiku lonse muli kumunda mukuthirira ndiye tikachoka pamenepa tiliso ndi fridge imene ndimafuna ndifunse chimene chiso ndi choyendera sola chimene chiso choyendera sola ndithu chimene chikuteka pamene chilipa chikugwira ntchito mukhoza kuona nkatimu imeneyi taiyatsa mamaone mutabwera madzi ndithu ayamba kale kuuma amene mukuoneramu muli madzi anthu amene ayika kuti ndi mmene tili kuno papeza kuti pena baiko kumatentha tizimwa madzi ozizira bwinobwino imeneyinso imayendera mphamvu ya dzuwa fridge imeneyi imabwera fridge iyi masola panelo awiri masola panelo ake ndi awali apawa ndiye timabweranso ndi batire ilili kuti mwina tsiku lina lake mphamvu ya dzuwa sinayende bwinobwino moto sinabwere mphamvu sinabwere yokwana kodi tipange bwanji ndiye kuti
simukhapezeka kuti fridge yanu yazima battery imasunga moto pamene mphamvu ya dzuwa yachepa ikuthandizirani kuti fridge ija igwirisebe ntchito. Ichi chitithandizira kumadera kwathu kupanga business. Cholinga nchona kuti munthu wakumudzi uja asamangokhala ayi naye sapeze business imene mwakhoza kumayika madzi okumwa ozizira, akhoza kumaphika thobwa, ayi amaweta mbuzi, amaweta ng'ombe, wapha nyama yake kodi apange bwanji angoigulisa mochipa kuopa kuti iwola iyayi imene wagulisa tsiku imene yotsalayo asunge imenemu kuti tsiku linaso mawa agulise isatani isawonongeke. Kodi fridge imene imangogwira ntchito sola yokhayokha kapena ili nkuthekeranso kuti mwina magetsi abwera ena ukhoza kulumikiza ku magetsi kapena ndi sola yokhayokha? Imene ndi sola yokhayokha sitikulumikiza ku magetsi. Chabwino zambiri zimene mwandifotokozera zikuoneka kuti nzofunika ukadaulo munthu wakumudzi akagula chimachitika nchani mumantumizira anthu amene amakakhala akuyikirira zimene zikulumikiza nkumphunzitsa kapena zimakhala motani? Munthu akagula aliyense amene wagula pa nthawi imene wagula timatenga zinthu zija kupita kumalo kwake. Tili nawo anzathu amene amadziwa zophunzitsa anthu komanso amene amadziwa zomangirira ndiye apita kumene kuja akamuphunzitsa kagwiritsidwe ntchito kake komanso kamangiridwe kake akamumangirira kumuyisira zinthu zija zikuyenda bwinobwino. Chachikulu akumuyenera kumuphunzitsa kagwiritsidwe ntchito kake chifukwa ngati sakumusana muuze kugwiritsa ntchito kwake chinthuchi chikawonongeka. Chabwino pamene tikupita ku mapeto akucheza kwathu tiyeni tiyandikirebe chakumene muliko ndifuna ndidziwe kuti kodi malipiridwe mumafuna kulipira kamodzi kapena munthu amatha kulipira layby komanso anthu okufunani angakupezeni pati komanso kuti mwinaso ngati pali ma phone numbers kapena website mukhoza tifotokozeranso? Ifeyo tili ndi njira ziwiri zolipira. Munthu wina akhoza kulipira kamodzi koma podziwa kuti kupeza ndikosiyana timalolanso kumalipira pang'ono. Timalolanso kuti munthu adzilipira pang'ono. Munthu timamuuza ndi chimene wagula timampasa kuti atipatseko deposit kandalama kanga chepe chimene chimakhala ngati chikole kuti munthu chatonedu kuti akufuna kutenga katunduyo. Akatipatsa ndiye timagwirizana tili ndi ngongole ya chaka chimodzi, ngongole ya chaka ndi hafu, ngongole ya zaka ziwiri. Tikatero timakhala ndi njirano yolipira. Kodi alipira kangati timayambira pa tsiku limodzi, pa sabata, pa mwezi malingana ndi kupeza kwa munthu mthumba. Komano ifeyo ngongole yathu ndiyofera chifukwa timayambira pa tsiku limodzi. Ndiye munthu sanganene kuti ayi sindikwanitsa tsiku limodzi iya ndalama yachuluka ya tsiku limodzi imakhala ndalama yochepekera ndithu kuti aliyense akwanitse kufikira. Ifeyo timapezeka ku area 47 ku sector 5 Mkuyu Road timapezeka pa plot number 9. Ndife Avitalite tili ndi nambala yathu 703 imene mukhoza kuimba kuti peza nthawi ina iliyonse imene ndanzathu amene amatha kuthandizani pa china chilichonse chimene mukufuna kutokhudza kampani yathu ya Vitalite ya masola. Tathokoza kwambiri. Ndi mmene tikuchitira ku BICC kuno ku National Energy Conference kumene takamba kuti kuli ma stakeholders osiyana amene ali mu energy sector amene they are showcasing their systems, they are showcasing what they do, the products they do offer. Ndi mmene kulili kuno chabwino tiyeni tipitilize kucheza kwathu ndi anthu osiyana amenenso abwera malo ano amene akutionetsa zinthu za energy. Tumakamba kuti zimenezi zikugwirizana ndi masomphenya amene ngati dziko tikuyedutsamo kuti tikwaniritse. Sitingakambe za chitukuko kupita patsogolo ngati tisakukamba za energy, ngati tisakukamba za harnessing the renewable energy imene ngati dziko tikufunikira. Amakamba anthu amene ndimacheza nawo kuti izi zimathandiza kuti munthu ngati dziko tisaononge chilengedwe paweka munthu sungakhale kuduladula mitengo because zimenezi zimangofunikira dzuwa, zimenezi zimangofunikira kungozigula kungozikapoteropo dzuwa lija likatero liyendetsa. Amakamba ambaula kuti mbaula zawo zimangofunikira tinthu tochepa, tinkhuni tochepa, zimangofuna zitsononko basi zinthu zoti sitimazilingalira pena kwambiri. Amakamba a biomass aja kuti amangofuna zinyalala zonse zichatukuzira zija kuzipanga harness bwinobwino zimene zimathero ake nkumaphikira ndithu osaononganso chilengedwe. So ndi mmene tikuchitira kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe pamene kuli msonkhano wa National Energy Conference umene cholinga chake ndikugwiritsa ntchito mphamvu za chilengedwe popititsa patsogolo miyoyo yathu. Ndiye pano ndafika pano ndakumananso ndi atsogoleri amene azifotokoza kachimwene dzina lija ndi ndani komanso inu mukuchokera ma company yake ititi yandikirani apa. Okay, dzina langa ndi Elijah Chisi, ndikuchokera ku Green Impact, I'm a technical officer.
kuzokhala yachoncho. Tabwera panopa kuzapanga nawo participate apo kuti kuonesa zomwe timapanga ngati Green Impact Technologies. Inu a Green Impact Technologies mumapanga chani makamaka? Tumapanga zambiri zokhuzana ndi just trying to keep the environment friendly and just trying to keep it better. Okay, yeah. So tikabwera ngati kumbuyo kwanu pali solar fridge imene ndi 100 liters. Taitseguleni tufuna tuone kuti ndiyo tani imene. Yeah, makamaka. Yeah, ndi solar fridge imene ndi yoti ndi ma ice pack awiri ndoti amene akauma. Chifukwa nthawi ina yake imapezeka zokuti nanga sindi solar ndoti tudalira dzuwa eti. Kutanthauza kuti nthawi ina yake akakhaza kuti dzuwa lije kuti noti lacheperako. Minoti pali madera ena timatha kupanga experience kuti osaona dzuwa mwina for about kandi 3 or 4 days imatha kuchitika zimenezo. Now kutenga ndi malonga amenewo sometimes the battery is kuchaje bwino. So that's why we have fridge ngati yoti ni ice pack. Yoti ma ice pack wakauma ndiye kuti you can keep zinthu zanu mmene for about 36 hours zisana wangeje zisana onongeke. Mudakali ndo ma ice pack adakali ouma bwino. Ma fridge amene wawa alipo amitundu yosiyana makulidwe kapena size yonse ndi imene. Size imwe tinayo pakadali pano ndoti ndiyokhaya. Yeah. Yoti ngati mene mafuruza muchoti akazotuti auma ndoti it lasts for about 36 hours. No, now 36 hours you mind you. So ujeni oti munoti kuti muna fridge kuyaka kutima kumene kukhaza kuti ili completely off. Ndikuona katundu wina mababu apa masola tati fotokozelani ndi chani chimenechi ndipo zimagwira ntchito motani? Iyi ndi floodlight kuti mwina kunyumba nthawi ina yake kupeza kuti chifukwa cha kuchepa kwa bulb like output ya bulb la solar la nyumba lomwe lilipo kuyika chinthu ngati mechi ndi zimathandizira chifukwa ichi kulibe zokuti magesi atima. Ndio security light pamene ndoti muli bwino andiso ndi 300 watts ujeni yake panel yake ndi 30 watts ndoti andiso ndi battery soloti lolimba nditu kuti kutandizo kuti mukakhaza kuti mugwisa ntchito simukadandaule kuti ayi apapa babula latere mwakuti chani komanso ife mukagula kwa ife ndio kuti you have 2 years warranty. Ndikuona zimene mwamatapa izi ndi zimene zongokongoletsa kapena zimene mapanga sofa chifukwa ndi chidwe apa tandifotokozerani ndi chani chimene chichi. Ndi solar water pump. So and ababa izizi mmene mukuonera ababa these are the people kuti after nokusangalala ndi chifukwa we do reach out to our customers just to check okay so katundu uja mugwisa bwanji ntchito. Our is one of this is a cooperative. They were just demonstrating kuti katundu uja ndi akutipindulira kwambiri moti ababa kumbuyo kwakeku anayezoda kulima kabichi ndithu ndi munda kuti waukulu kuti amangogwisa ntchito solar water pump iliso yapena pake apo. Iliko kunoko ilipo ndithu. Tatiyeni tione kuti zokhala bwanji mwina tisanapite ichiso ndi chanu chimenechi. Yeah, chimenecho ndi chathu komano imene ndingopangapo demonstrate chabe. And then we also have the solar street light. Now imene iyi ndiyo kuti mukapita mumisika ngati kusungwi mukapeza kuti tinazipanga install zimenezi zokuti timagulisa limodzi ndi polo yake akusungwi ndithu anatigula akusanga chifukwa mukapita malo ambiri ngati mmisika mucha imakhala choti ndi ma dark spots ambiri. Eto bwana. Tatifotokoza ndikuona mwalimba Green Impact Technologies mbwezera nthaka ndi chani chimene fertilizer chani? Amene ndi fertilizer ongopangidwa ndi 100% natural organic. Zoti made from waste. Moti zinyalala zijati zitaya komano kuzipanga nokuti iyayi zimene ndithu zikhoza kutipindulira pozichita madongosolo ake bwino kuti nokazika nokumunda kuti fertilizer ameneyo ausiyana bwanji ndi fertilizer amene timamudziwa otchuka uja wa makemiko komanso ubwino wa fertilizer ameneyuyu mungati ndi chani kwa munthu amene akutionera pano? Wani tiyambe ndi kuchipa uyuyu ndi 30,000 pathumba amene mukuliona ndi 50 kgs komanso fertilizer wina uja ndoti amatha kuononga nthaka pamene tikaona ngati uyuyu ndokuti
it preserves chonde munje munthaka munje meedwa bwana. Chabwino ndachita chidwi ndi chimene mwayika panja apa tatifotokozani kuti chimene chichi ndi chani ndipo chikutani, phindu lake ndi lotani. Okay, iyi ndi solar water pump ingati chatimakulozerani pacha pomwe pali zopentapenta zija. Solar water pump imene iyi ndi SF2 future pump, ndiyo kuti ili ndi ma solar panels awiri, ma 60 120 watts, ndiyo ndi outlet pipe ndi inlet pipe. So ndi solar water pump ndiye simple kutolo kuti yaonongeka kuti munthu wagule kuti yamuonongekera akonza chifukwa imabweranso ndi kapaki and it's 10 years guarantee. Munthu akagula zaka 10 ali ndi ufulu obwera kuti chinthu chichatu chaonongeka ukudzandikozereni. Munandiuza za zaka 10 komano apapa sinafike zaka 10 izo bwanji. Nde imabwera ndi mapanela awiri chonchi. Mapanela awiri komanso ndekuti ndi outlet ndi inlet pipe. Outlet pipe ni meneno ngati customer amatha kupanga no outsourcing. Zinthu zimene zizi zikupezeka kuti iniyo ngati green technologies, green impact technologies. Yeah, if green impact zikupezekera ku 47 Zodiac pa Zodiac bacha tikakhazo tusesereka umusi to your right plot number 8 komanso we have branches ku Nsheu patsangano bacha ku Blantyre chapa Kameza roundabout komanso ku Chimaliro Mzuzu we have our offices and we also have a toll-free line 4260 where you can call from 8 mpaka na 5 o'clock akuyankha ndithu authandizani kalikonse mene kuti munga khazo munaka pali funso kani chani andiso apa ndingopanga clear that not toll free kuti osati kuti iya ine maini sindibe siningayimba ndi aulere toll free ndi aulere mene yoyo ya kwa manamba a Airtel. Pamene tikupita kumaliza kwa kucheza kwathu ndifuna ndimvetsetse kuti kodi zinthu zimene zimalipiridwa yake sizodula zimene munthu akumudza zikwanitse. Ndeka chifoti nanga si katundu almost katundu yense amene ndakamba apayo ndokuti ndi kulipira kwake kwa pang'ono ndimakamba za ma street light achi ma street light ndokuti omwe anagulawo kulipira kwake ndi chifandi 400,000 kulipira ndo ndi polo lake so pene pwet chifukwa imabwa ndi polo ndithu chimenecho ndi polo yake ndi kulipira kwake ayamba pang'ono ndithu mpaka na kwa ndithu kwa chaka chimodzi ikakhala fridge yo zaka ziwiri ndoti ikakhala oxygen pump ndoti lay-by ndoti nditi nyali tinasota ting'ono sotomwe wina akhozomati ine ndifuna kugula komano singakwanitse kuti ndidzalumikize zimene zizi anthu ngati amenewo mumaganizira kapena munathandiza motani apo ponso ndoti tili ndi ma agent district iliyonse Malawi tili ndi ma agents athu omweno tikapanga toti tinawapanga train kuti ino apapa katundu akhoza kumapanga install kaya kutani kuti munalo pali vuto lina lake kulibenso zokuti iya inanga ine munthu ndikukhala ku Nsanje ndiye ndipite ku Lilongwe kapena ku Blantyre komano amatha kungoyimba no phone kwa agent wawoyo and almost osewo ndokuti iwo ndife silimadziwa koma ife timadziwa iwo kudzera ma agent omwe tinapanga nawo partner. Tathokoza kwambiri pachamati mupezeka kuti tupezeka ku 47 ku Lilongwe ndi kuti 47 sector 5 pa Zodiac kungoseseka musi to your right plot number 8 mwina mungobwezaso nambala ya ulere imene munthu akhozofunsa ichi. Okay, nambala ija ndi 4260. Tathokoza kwambiri ndimene tikuchitira kuno ku BICC kucheza ndi anthu osiyanasiyana amene abwera kudzapanga nawo attend National Energy Conference imene timakamba kuti yayamba dzulo imene anatsegulira ndi olemekezeka Vice President a dziko lino pamene anakambapo mfundo zofunikira zimene ngati dziko tikuyenera kupanga embrace as we are looking forward to achieve the goals of 2063 as a nation. So tikupitirabe kucheza ndi anthu osiyanasiyana kumva kuti kodi mwambo umenewu iwo kunoku ngati stakeholder akuonetsa chani abwera ndi chani nde apanso ndafika malo ena amene we are going to find out who they are and what they do. Pretty much I see so many solar related products. I see a lot of signposts right here. We are just here to find out who they are and what they do. Hi, can you please tell us what's your name, but also what are you here for? My name is Natasha Tanna. I am the director at Solar Corporation, which was founded in 1997 by none other than Mr. Hemant Tanna from Solar Corporation, who is the founder and managing director. 1997, that's a long time ago. You've really been around. What do you offer?
We offer a number of items. So we're actually the biggest importer here in Malawi. We import and supply, install, design. Perhaps you can be taking me through Sure, what's happening around. Please have a look. So we offer a number of items, a range of items from solar panels. You've got your big panels from 560 watts. You can actually come around. Sure, yes. We've got a number of items here. We're showing you a display of our panels. We go as big as 560 watts down to 50 watt panels. And here, what we're showing you today is a demonstration of a pump. This is our 1 HP Sam King pump. It's a fantastic submersible pump, great technology. And this is a demonstration of it recirculating the water in this pump box that we've created. It's a DIY project, actually. And the 3 panels which are best fit to power this pump are our 3 425 watt panels. Fantastic quality. And I see 3 panels like you're saying, but also there is a genset right there. Right. And the actual pump. Is this a one set that if someone comes and say, I would like to buy this, you give them all these things? So that's actually separate. That's not a genset. That's a surface pump, actually. Okay. That's a Sam King pump. It's a solar surface pump, and we supply that in many different sizes. But just to answer your question on the package, we don't necessarily like to sell any items in packages because we like to design the system specific to your needs. If someone comes to us telling us that we need a system to power, for example, A, B, and C appliance, then we design that system and we cater towards their specific needs. A package like this may not be suitable for a specific system. So yes. So in other words, you normally find out what they want and maybe they use where they're going to use the whole thing, and then you design it according to that. Right. Especially when we talk about water pumping, chitsime aliyense makara depth oceana, okay. There are 30 meters, 20 meters shallow wells. Zina Zimakara are 80 meters, up to 100 meters. So, whenever we hear from the customer, from the end user, we ask them certain questions as to what is your depth of your borehole and what sort of water requirement or what is the water yield. Accordingly, then we will recommend the size of the pump, because the size of the pumps, there are many different sizes of the pumps. Starting from the small pumps, which are for the shallow wells, like I said, 20, 30 meters, going up to 100, 120 meters. So accordingly, we will tell them that, look, according to your borehole, according to your water yield of the borehole, and according to what your water requirement is, then timauza ngati pump mugule pump according to us size this is the size of the water. I see several gadgets in the booth. Perhaps let's go back to the booth and maybe you tell me more about what we are seeing. I see batteries right there. I see some bulbs and so many gadgets. Can you please explain to us what are these? Yes, of course. I hope you don't mind. I actually wanted to finish off on the pumps, and there was an issue that was actually raised by the Honorable Vice President yesterday in the conference, and he mentioned the issue around social inclusivity, how there's a lack of in Malawi. Now, I just wanted to note that we at Solar Corporation, we try to encourage social inclusivity by offering affordable products, fantastic quality products as recognized by MERA and MBS themselves of Solar Corporation. We try to offer affordable products which are great quality. For example, our Sam King pumps, they use the same technology as other fantastic products in the market, such as our Grundfos pumps that are here, which are a lot more expensive. What are these? These are our Grundfos submersible pumps, the higher range. These are a lot more expensive, fantastic quality, our German pumps, but our Sam King pumps, these are a lot more affordable, but fantastic quality, and they use the same technology. And these cater towards the other communities which we're targeting, places like Chikwawa, Karonga. They're a lot more affordable, so we are trying to promote social inclusivity. Wow, maybe now you can take me right here and explain what are these gadgets and what do they do? Yes, of course. So these are our batteries. You can use them in solar backup systems. We've got lithium battery here. This is our Enersol 100AH 48 volt lithium battery. We also have lead calcium battery. This is our Exis 230AH 12 volts lead calcium battery. We also have 2 lead acid batteries. The first one is your Deltic 105AH 12 volts. The second one is your Raylight 96AH 12 volts.
These are fantastic batteries and can be used in solar backup systems. So all of these products, they are actually solar powered products? Right, correct. And on top of the batteries, we also have inverters. We've got a wide range of inverters. We've got your wall mount inverters here, which is the first one is the Enersol, this big black one here. The Enersol 7.2 kilowatt inverter. We've also got the Lux Power 5 kilowatt inverter. And here we've got your Axpert 3 kilowatt inverter, wall mount inverter. These are fantastic quality inverters. Well, someone would say maybe you just provide things in a bouquet. Tell me about these. They look small to me. What are they? Maybe they could be affordable to someone who is maybe in the village and everything. Tell me about them. Exactly. So before I get to these items, you've seen all the big items that we sell. So I just wanted to point out that Sole Corporation, we consider ourselves as a one-stop shop. So not only can you buy these bigger items, your inverters, batteries, panels, pumps, but you can also buy the accessories that go with it. Whether it's your submersible cable, we have a wide range of those. And to answer your point, here we've got lighting kits as well. You've got your UTL lantern there, which comes with a panel. You've got your solar tube light there. We have this other lighting kit which comes with a panel and 2 LED bulbs. And our most popular at the moment is our floodlight, the 100-watt solar floodlights. Those are fantastic. Let me see it. It's this one? Yes, that's the one. It comes with a panel, as you can see. So if I buy this bulb, it's going to come with a panel? Exactly. Wow, interesting. Do you have people that actually go and maybe install when someone buys your products? We do. We're not only suppliers, but we also do the design of installations, and we have our own team that go out and do the installations as well. Not only that, we focus on after-sale services. We pride ourselves in our customer service. So you normally go back and find out how they're doing and how your products are performing and everything? Yes. We take pride in keeping in touch with our customers no matter where they are, how far, how near. We always try and communicate with them, make sure that their system is working effectively. And which is extremely rare, if they have any issues with any of their equipment, any installations, we'll go out, have a look at the systems, do an assessment, or even if they're in town, they'll come over to our offices and we'll have a look and do. We surely have people that are interested in what you're doing. How can they find you? So we are based in 2 locations in Lilongwe. We're in Area 2 and in Area 3. Our Area 2 shop is on the Kamuzu Procession Road, right next to the mosque. And our Area 3 offices are right opposite Mafumu Lodge. You can't miss it. It has a massive big white sign. You can't miss it. It's a fantastic location. As we are going to the end of our talk, I would like to know how can people pay, the methods of payment. Do you guys accept to be paid maybe lay-by, or you normally want all the money at once? How do people get to pay you? No, we do offer lay-by services as well. And at the moment, hopefully, there is an initiative that we're working with some financial institutions whereby we can offer loans to some of our loyal customers. So trying to create a renewable energy initiative with our financial institutions, which will then be able to support them even further. So maybe tell me about how can they find in terms of numbers, or maybe website, or maybe social media presence and everything. Sure, we're available everywhere. We are available on Instagram, Sole_Corporation. We are available on Facebook, Sole Corporation. Our number is 0994 328 500, 0999 221 09999222127. These are both available on WhatsApp, and if you add these numbers on WhatsApp, you'll have a full catalog of all of our products, from all sizes, all products, everything you could ask for. Maybe any other words, remarks, or that you'd like to appeal to the community watching us? Yes, obviously, solar, there's a lot of problems happening in solar at the moment, where a lot of fake products are coming in. And fortunately, we pride in ourselves that our equipment is one of the highest standards in Malawi. Like I said, my daughter Natasha said that we were the first company in Malawi to start importing and supplying solar, and this was back in 1999. For the first 12 to 14 years, we can proudly say
that we worked with the government of Malawi, supporting all the projects which were initiated and done during that period. But as we speak now as well, we can proudly say that majority of the construction companies, electrical companies, solar companies, we supply. They buy from, whenever they have their projects, they buy from us because number one, our prices are very competitive. Number two, the quality of our equipment is there because we are able to extend the warranties. So, like the big, we have big customers, the FIFAD, FICID, Farmers World, GIZ, all the, even the construction company like, MDA, MBM and PBM, all of them buy from us. So, we can proudly say that we have support and we continue to support a lot of companies, individuals in Malawi. Tatokoza kwambiri. Tatokoza zikomo kwambiri. Zikomo. Ndi mmene tikuchitira komanso ndi mmene tamalizira kucheza kwathu ndi anthu osiyanasiyana amene abwera kuno ku National Energy Day, National Energy Conference ku BICC kumene amonesa zinthu zosiyanasiyana zokhuzana ndi energy. Ndimakamba kuti msonkhano umenewu wayamba dzulo, ndipo dzulo kunali panel discussion imene inachitika, kunali ma presentation amene anachitika komanso zionetsero zosiyanasiyana zimene zinachitika. Enanso mwa ma stakeholders amene techeza nawo amationetsa ma awards amene anapindula nthawi inake, komanso kunalinso kupereka ma rewards dzulo kwa anthu amene akuchita bwino mu industry imene ya energy. Ndikuchokera kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe mlali ndine Sunganisilia komanso Devi Mpingajira ndi mkozi wa program imeneyi Veronica Liwewe. Tingotipitizani kuonera kanema wa Zodiac.